Vinaka, ena mataka vinaka nikua eda vakavinavinaka ena nona veivakabulai na Kalou ki na noda bula. Rawa ni da yacova tale mai na siga taleitaki oqo, siga eda dau marautaka me da yacova na siga ni Turaga. Ena noda sa laiva kina na noda cakacaka ena loma ni ono na siga, eda nuitaka ena siga nikua me na mai vakalougatataki kina na cakacaka ni lomada, na nanuma dau tu vei keda me baleta na noda veisiga. Na siga ni Turaga eda sa dau mai cabora kina ena yaloda kei na lomada, ena noda mai veitokani kei na noda qaravi koya na veika kece ga oqo, me rawa ni vakayaco ni nona veivakalougatataki na Kalou vei keda. Da vakavinavinakataka tiko na nomuni tiko vakalevulevu na noda ivavakoso. Da vakavinavinaka vei iratou na punigone ena nodratou qarava rawa tiko na noda Same. Vakauasivi vei ira na noda matasere era qarava tiko na kena tokoni dau vakabulabulataki na noda qarava na noda sokalou. Na yaga mo ni na vakavinavinakataki yadudua ena kena laveti tiko ga na cakacaka ni lotu ena nodatou valenilotu levu oqo e Suva. Ena siga levu nikua, me na dua ga na noqu itavi lekaleka vei keda ena tikina e 13, ena wase e 13. Kerea me da cavuta vata. Ena Korinica 15, matai, ena wase e 13, ena tikina e 13. Rua, tolu. Ia oqo sa tu na vakabauta, na inuinui, na loloma. Ka tolutolu oqo, a sa uasivi cake vei iratou na loloma. Ena domo ni kacikaci e noda ena mataka nikua, eda laveti ena noda vakananumi mai vua na daunisame ni dau tu na ka e bolea na noda ilakolako, e vakarerei kina na noda bula. Sa biuta o koya na tikina e 22 ena Same e 55, e dua na veivakataudeitaki mo biuta vei Jiova na nomu icolacola bibi kece ga. Ena vola i Paula oqo ena Korinica, ena kena wase e 13, sa vakavulici keda tale kina ko Paula na noda ni yaga meda na kila na cava na kena yaga, kena yaga kei na kena vinaka na loloma ena noda bula ni veikilai vakayalo. E vakavulici keda ko Paula meda rawa ni kila ena yaloda e loloma na noda bula kei na noda vakanananu na cava na kena yaga kei na kena vinaka na cakacaka ni loloma ena noda bula ena veisiga taucoko sara. Sa tu na vakabauta, na inuinui, na loloma. Kaya ko Paula, e uasivi vei iratou kece oqo na loloma. Sega ni kena ibalebale ni kaya ke ko Paula ni tawa yaga na inuinui, e sega ni yaga na vakabauta. Sa qai taucoko na loloma ni rau sa tiko na inuinui kei na vakabauta. Ni sa cakacakataki na ka eda nuitaka, oqori na ka eda vakabauta, eda vakavinavinaka kina ena sala me qaravi kina e yalo, kaya ko Paula, na loloma duadua ga. Kevaka e toka qaravi na noda vakabauta ka yali kina na loloma, sa ka wale na noda cakacaka se na noda vakabauta. Keda lotu, keda kaya ni da mai qarava na itavi ena ka taucoko, eda vakabauta ni qo e caka me rokovi kina na Kalou. Kevaka e yali kina na loloma, Kaya ko Paula sa ka wale ga. Sa qai vakadeitaka vei keda na loloma, kevaka e yali na loloma ena meca taucoko keda valata tiko ena lotu, sa bau betena. Soli ka kevaka e sega kina loloma sa maumau wale. A vakarorogo ki na vosa ni Kalou ke sega kina loloma sa kau wale ga. A masu kevaka e yali kina loloma sa qai sega betena na masu. Vakatikina ga. Noda lotu kei na noda qarava na noda itavi. Meda maroroi kina na yavu vinaka oqo na loloma. Baleta na loloma duadua e maroroya na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou ena ka taucoko sara eda lai qarava. E dua na ikau ni vunau au taura mai na nona italanoa, turaga na Qase Levu Vakacegu Doctor Tuwere. Na nona veitataunaki, ni sa qai vakamau oti e dua me sa lako ki na nona ilesilesi ki koro. Sa qai vaqo na nona vosa na qase oqo. I talatala, qai dau samaka toka na mata ni nomu vale. Qarauna me savasava me na kakua ni dua na ivavakoso e mavoa kina. A lako na cauravou oqo sa lai vakananuma tu a cava ibalebale ni veitataunaki nei Qase Levu Doctor Tuwere. Qai qarauna mata ni nomu vale me savasava me na kakua ni dua ivavakoso ena mavoa kina. Ena noqu vakadewataka tiko na vosa nei Paula oqo, kevaka sa sega na loloma, sa ka wale na ka kece ga. Kevaka e sega na loloma, ena sega ni vakaibalebale e savasava. Kevaka e sega loloma, ena tawa vakaibalebale e tu vinaka ni noda kila ka. Kevaka e sega tale ga loloma, ena sega tale ga ni vakaibalebale na noda rawata na ka me baleta na noda bula ena noda veisiga. Ia kevaka sa qai yali loloma mai na ka taucoko, sa qai ka wale, sa ka wale ka kece ga. Au nuitaka ena yavu ni noda vakasama ni talanoa oqo nei Paula, na ka me na yaga ka vinaka kina na loloma. Ena yaga meda na kakua ni dau guilecava na loloma e dua tu na sala e maroroya ki na bula ni tamata. E dua na irairai vakalou ena ka taucoko sara eda vakaitavi kina. Sa vauca na loloma. E dua na irairai ni nona tiko na Kalou ena bula ni tamata. Sa vauca na loloma. Na nomu vakila na nona tiko na Kalou ena bula. Ena ka taucoko sara eda vakayacora, e maroroya na loloma. Na nona tiko na Kalou ena yalo, na nona tiko na Kalou ena cakacaka ni ligada, na nona tiko na Kalou ena noda lako voli, ena itavi eda qarava. Na nona tiko na Kalou na gauna ni noda vakatulewa. Sa maroroya tiko ga na loloma. Na irairai oqo me rawa ni dina kina na ka e kaya ko Paula, kena yaga me rawa ni kila na tamata na cava na kena vinaka na loloma ena noda bula. Dau qarauna na loloma me na kakua ni rawa ni veisau na loloma. Baleta e rawa ni veisau vakatotolo na loloma. Me dua na loloma e vakarairai ga, se dua na loloma e vakatikina ga. Loloma vakatamata ka sega ni loloma vakalou. E rawa tale ga ni vuki na loloma. Me dua tale ga na sala era vakatokatogani kina eso, ra tagi kina eso, rarawa kina eso, ra yaluma kina lewe vuqa. E rawa tale ga ni yaco na loloma oqo me ra na kaseti keda kina ko ira tale ga na wekada voleka. Na rairai yaga meda na qarauna na lewe ni lotu Wesele. Na cava dina na loloma oqo? Na loloma na noda vakatikora maroroya na nona tiko na Kalou ena bula, me kune ka rairai a yalo me na qaravi kina o koya ena ka taucoko, sema se veiwekani kina na tamata. Dau qarauna me savasava na mata ni yalomu ni nomu veikilai kei na Kalou, me na kakua ni mavoa kina na itovo ni nomu qarava se na nodra itovo ni raici iko ka muri iko kina ko ira na wekamu eda vakaitavi vata ena cakacaka ni Kalou. Ena noqu laki dolava na nodra vuli na marama ena kena qaravi na John ena valenilotu ena Wesley. Au a vosa tiko vei ira na Same 51. Na noqu kerea tu ga vei ira na nodra tovolea me ra dau maroroya na itovo ni yalodra ena ka taucoko era vakaitavi kina. Baleta na noda maroroya na yaloda me vinaka tu sa dua na sala ena basika tiko kina na loloma, na vinaka, savasava ena ka taucoko eda vakaitavi kina. Na kena ibalebale, na rairai yaga meda na raica ena voqa ni vosa nei Paula oqo, meda tovolea meda dau maroroya, qarauna vinaka na yalomu, qarauna na yalomu ena itovo ni nomu qarava na nomu itavi. Me na kakua ni ko na beca kina e dua, se kakua ni ko na vosa cataka kina e dua, se vosa vakatani kina ena vuku ni itavi ena vuku ni lotu i Jisu. Dau qarauna ni savasava tu na yaloda kei na noda raica na noda itavi e vauci ka maroroi na nona tiko na Kalou ena loma sara ga ni nomu qarava na nomu itavi. Na imatai ni tikina au gadreva meu vakadewataka vei keda ena mataka nikua. Ke dau vaka oya na loloma, e dua na itovo ni loloma oqo me dau veivakavutuniyautaki. E vakavutuniyautaka na yalo, e vakavutuniyautaka na kaukauwa. Kena ibalebale, sa dua na isolisoli ni loloma na nona solia na veisolisoli vakayalo me rawa ni marautaka kina na tamata ka vakila ena nona bula na cava dina na loloma vakalou ena itavi eda sa qarava. Na vanua kece e bula kina ka yavutaki kina na loloma e maroroya na ka e vakatokai na nona tiko na Kalou ena ka taucoko sara e vakaitavi kina na tamata. Sa dua na iyaragi vinaka ni bula vakalotu kevaka eda dau vakavutuniyautaki keda ena noda qarava na noda itavi, eda raica na loloma ena nona vakayautaki iko, e vakayautaki iko mo kakua ni vakacau oca kina. Ni lakova se na nomu solia se na nomu tukuna se qarava e dua na ka ko vakaitavitaki kina. Kemuni na noda ivavakoso, kevaka sa na yali na loloma ena itavi vakalotu ko kacivi kina, ena yaco na gauna me na sega ni vakatokai me loloma, ena sega ni taucoko, ena sega ni rawata meda na kaya ni ka vakayalo na noda lotu vakavo ga kevaka eda sa vakayagataka na veisala kece oqo ka vakavutuniyautaki tu ena noda raica na Kalou me dua na sala eda raica kina ni tiko ga kina na noda lomana na Kalou, sa tiko dina na Kalou. Kena ibalebale sa ka vakayalo na noda raica ena vuravura vakayago oqo na noda qarava na Kalou. Ni da qarava ena yavu vinaka oqo na loloma ena ka kece ga eda vakaitavi kina. Kaya tale ga ko Paula ena vosa oqo na loloma e dua na tiki ni nona itavi ena bula vakayalo oqo, na nona tara. It builds up. E tara cake o koya na kaukauwa vakayalo. E tara cake na qaqa ki na noda kila ka, ki na noda vakasama. E vakararamataka vakalailai na itovo ni noda raica ka vakadeitaka tale ga na itovo ni noda vakabauta meda kakua ni malumalumu kina. Sa dua na tiki ni loloma oqo na nona tara cake ka uqeta ena bula ni tamata, ka vakadeitaki iko sara ga ni ka dina na cakacaka ni noda qarava na itavi eda vakabauta, eda kacivi kina, baleta sa tiko kina, sa tiko kina. Ke Kalou sa tiko ena veivanua kece ga, ena yaga meda na kakua ni guilecava vavakoso lotu, eda vakasulumi keda ena loloma. Maroroya tiko ga na loloma ena lomamu kei na nomu vakatulewa. Maroroya sara na loloma oqo ena yalomu, baleta e tara cake o koya na kaukauwa, na irairai ni nona tiko na Kalou, ko na dau marautaka kina na nomu qarava na nomu itavi. Sa dua na icabocabo ni soro ko veiwekani kina kei na Kalou ena nomu qaravi itavi ena veisiga kece ga. Dua tale na tikina lekaleka au vinakata meu vakadeuca vei keda ena siga levu vinaka nikua. Ni kaya ko Paula ni vakaya na itovo ni loloma ena bula, ia e koto ena loloma e dua na ka talei. O koya e duadua e vakatara me solia na kaukauwa ni Yalo Tabu. Rogoca, na loloma duadua ga e vakatara me solia na kaukauwa ni Yalo Tabu. It releases the power of the Spirit. Ena nomu bula, bula ni lotu, vanua, nomu veiliutaki, se na itavi ko kacivi kina. Ni yavu cala ka sega ni yavutaki ena loloma, ena sega ni vakatara me solia o koya na yalo oqo ka vakatokai na Yalo Tabu ena noda qarava na noda itavi. Eda marautaka ni da na lesu ena nona vale na Kalou ena mataka nikua. Eda vakavinavinaka ena itukutuku oqo. Maroroya na loloma, bulataka na loloma, vakadeitaka tiko me yavu ni cakacaka eda qarava oqo ena vuravura oqo. Sa kena yavu ga na loloma, baleta e rawa vua na loloma oqo me rawa ni solia na isolisoli ni Yalo Tabu, qai matanataki kina na nona sa tiko na Kalou me vakalougatataka na noda ilakolako. Sa tinia vei keda, au dau vaqara na koronivuli me matua kina vakayalo na tamata. Sa qai kaya ga vei au na iVola Tabu ena noqu vakawilika tiko na wase ni vola oqo, na loloma duadua ga e solia na matua vakayalo. Maturity comes through love. Kevaka e sega na loloma, ko na sega ni vakila na vuku, na yalomatua. Mo tamata vakayalo dina sara, e rawata ga na loloma. E rawata ga na loloma. Solia, vakataudeitaka ki na noda bula na ivalavala ni noda qarava na noda itavi. Eda sa tamata matua, e baleta ni kena yavu tu ga na loloma. Ena ka taucoko sara, vosa, vakatulewa, se noda vakanananu, se na ka e vakaitavi kina na lagada. Na loloma, kemuni na ivavakoso, dau veimaroroi. Noqu masu ni na ceguva na Turaga na nona vosa lewe noda na siga levu nikua, me vosa vakalougatataki keda kina. Kemuni na Kalou, ni tala na nomuni vosa me keimami na kakua ni tale wale, mami tale katoa ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula.